Lungdamna Lai Siangtho John a lian 8, a neu 12 pan 20 ciang. Khatvei Jesu in mihonpite kiangah, "Keimah in leitung khuavak ka hi hi. Ka nung hong zuite peuhmah khuamial lakah pai loin nuntakna khuavak a ngah ding hi," a ci hi. Tua ciangin Pharisee-te in Jesu kiangah, "Nangmah in nangma adingin teci na pang hi. Na teci panna a man kei hi," a ci uh hi. Jesu in, "Keimah in keima thu teci ka pang hangin ka teci panna a man hi. Bang hang hiam cih leh keimah in koi lam pan hong pai a, koi lamah pai ding cih ka kithei hi. Note in na hih uh leh koi lam pan kei hong pai a, koi lamah kei pai ding cih na hong thei kei uh hi. Note in mihing deihna bangin thu na khen uh a, keimah in kuama thu ka khen kei hi. Keimah in thu ka khen zongin ka thukhenna a man hi. Bang hang hiam cih leh keimah guak ka hi kei hi. Kei hong sawlpa tawh thu ka khenkhawm uh hi. Note thukham sungah mi nih in teci a pan nak leh thuman ahi hi, ci-in kigelh hi. Keimah in keima ading teci ka pang hi. A hong sawlpa in keima ading teci a pang hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangin amaute in, "Na Pa koi-ah om ahi hiam?" ci-in a dong uh hi. Jesu in, "Note in kei ka hi a, ka Pa ahi zongin na hong thei kei uh hi. Kei nong theih uh leh ka Pa zong na thei ding uh hi," ci-in a dawng kik hi. Amah in hih thute biakinnpi sung vankholna munah thu a hilh laitakah a gen ahi hi. Ama hun tung nai lo ahih manin kuamah in amah man lo uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.